أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа, иншааллагьу рахӀман, бицине ракӀалда буго мехтел гьекъеялъул хӀакъалъулъ, гьелъул хӀарамлъиялъул, Аллагьас Къуръаналда, аварагасул хӀадисалда гьелъул хӀакъалъулъ щиб абун бугебали, гьединго гӀалимзабаз щиб абулеб бугебали. Суратул Маидаталъул 90-абилеб, 91-абилеб аяталда Аллагьас хъвалеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. صدق الله العظيم. Я иман лъурал гӀадамал, хӀакълъунго хамру, жинца гӀадамал мехтизе гьарулеб жо, майсирги, гьоркьоб жо лъун хӀай, Аллагьас хӀарам гьабураб чорокаб жо буго. ШайтӀаналъул гӀамалалдасанги буго. Нуж гьел рехсарал жалазаса цӀакъ рикӀкӀалъе ва гьезда аскӀорги къаге. Гьал хӀарамал жалаздаса рикӀкӀалъун хӀалалаб бацӀцӀадаб жоялде гӀагарлъун нуж хьвадани, Аллагьасул киналго лъикӀлъабазда нужер кверщел батила ва дуниял-ахираталда бахьи бугезасанги рукӀина. ШайтӀаналъе бокьараб жо буго нужеда гьоркьоб тушманлъи ккезаби. Мехтел гьекъолеб ва хӀарамал хӀаял гьарулеб бакӀ буго бищунго шайтӀаналъ инсан кодове восулеб бакӀ. Гьедин бугелъул, шайтӀаналъ нужеда тӀубанго Аллагь кӀоченавула. Аллагьасе гӀибадат гьабиялдасаги, фаризаяб какал раялдасаги нуж руссинарула. Нужеца гьанжегӀаги гьеб къабихӀаб пиша теларищ, я муъминзаби, абун. Аварагасул хӀадисал абунани, Ибну ГӀаббасидасан бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунилан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Нуж мехтелалдаса рикӀкӀалъе, хӀакълъунго гьеб кинабго квешлъиялъул кӀулал ругила». Гьеб хӀадисги бицана ХӀакимидасан. Щив чи вугониги гьелдаса рикӀкӀалъичӀев, гьев вуго Аллагьасдаги Аллагьасул Расуласдаги гӀасилъарав чи. Гьесиеги гӀазаб мустахӀикълъула Аллагьасдаги аварагасдаги гӀасилъиялдалъун. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас цоги аяталда абулеб буго, Суратун Нисаалъул 14-абилеб аяталда: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Ва амма Аллагьасеги гьесул Расуласеги гӀасилъарав чи, гьезул нухги хвезабурав ва гӀорхъабиги цӀуничӀев чи, шаргӀалъул гӀорхъабиги цӀуничӀев чи, гьев чи Аллагьас жужахӀалде лъугьинавула даимго гьенив вукӀинелъун, гьесие жужахӀалда жаниб жив гӀодовегӀан ва инжит гьавулеб гӀазабги букӀуна. Гьаб гӀазаб гьабиялъе гӀилла буго гьев чияс Аллагьасул хӀукму хисизабун букӀин. Гьединго Ибну ГӀаббасидасан, радияллагьу гӀангьума, бицараб хӀадис буго: мехтел хӀарам гьабураб мехалъ асхӀабзаби аварагасухъе рилълъанила, ай, Аллагьасул аварагас мехтел хӀарам гьабун, гъосухъе аят рещтӀараб мехалъ цоял-цоязухъе асхӀабзаби ун руго. Ва гъозги абун буго, мехтел хӀарам гьабунилан абун, цоял асхӀабзабаз цогидазда. Ва гьебги гьабунила ширкалда бащад. Ай, хъанчи лагълъи гьабиялда бащад гьабунила мехтел гьекъей. Гьеб хӀадисги ТӀабранияс бицана. Щаклъи гьечӀого гьеб мехтел гьекъей кинабниги хъублъабазул эбел буго. Гьеб гьекъарасе цо гуреб гӀемераб хӀадисалда Аллагьас нагӀанаги кьун буго. Гьединго Ибну ГӀумаридасан, радияллагьу гӀангьума, бицараб хӀадис буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунилан: «Кинабниги мехтулеб жо жа бугила ва кинабниги жаги хӀарамаб бугила». Лъица дуниялалда гьеб мехтел гьекъаниги, гьевги хванани, гьеб мехтелалда даимлъун тавбуги гьабичӀогон, ахираталда гьес гьеб гьекъезе гьечӀила, ай, ахираталда алжаналда букӀунеб жа, алжаналда букӀунеб кинаб гьеб букӀуневли, гьеб сокинищ букӀунеб, кинаб къагӀидалъ букӀунеб Аллагьасда лъала, гьеб алжаналда букӀунеб жо гьекъоларила дуниялалда гьеб гьекъарав чияс. Гьеб хӀадисги Бухарияс ва Муслимица, Абу Давудица, Тирмизияс бицана. Гьединго Жабирица Муслимидасан бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунилан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги мехтулеб жо хӀарамаб бугила. ТӀадегӀанав Аллагьас аскӀоб бугила мехтел гьекъолев чиясе хасаб къотӀи. Гьес гьекъезабизе тӀинатул хабалалдасан. Аварагасда гьикъулев, я Аллагьасул Расулила, гьеб тӀинатул хабал щибила? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бугила жужахӀалъул агьлуялдаса чвахараб гӀетӀ, гьездаса чвахараб биги рецӀцӀги жубараб жо. Гьеб гьекъезабизе бугила дуниялалда мехтел гьекъарав чиясда. Гьединго Муслимидасан бицараб хӀадис буго, гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунилан, лъица гьекъаниги дуниялалда мехтел, гьев тавбуги гьабичӀого хванани, ахираталда гьеб мехтел гьесие хӀарам гьабулила. Ай, жо хӀарам гьабулила гьесие. Ибну ГӀаббасидасан бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьума, гьединго аварагас абунилан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги, Аллагьасда дандчӀван, къиямасеб къоялъ мехтелги гьекъон, тавбуги гьабичӀогон, гьев чи релълъун вукӀунила Аллагьасда цеве хъанчие лагълъи гьабурав чиясда. Гьеб хӀадисги Ибну ХӀаббанидасан бицана. Ва гьединго Ибну Мажагьидасан бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьу, Абу Дардаидасан, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунилан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжаналде лъугьунарила мехтел гьекъарав чи. Цоги риваяталда буго, лъабго чи вугила алжаналде лъугьунарев. Гьездасан руго мехтел гьекъолев чиги, ай даимго мехтел гьекъолев чиги, гӀагарлъигун бухьен къотӀизабурав чиги, сихӀручи ритӀухъ гьавурав чиги, ай палихъан сихӀручи витӀаравлъун, гьес бицараб жо битӀараблъун абурав чиги. Гьеб хӀадисги АхӀмадица, Абу ЯгӀлаца ва ТӀабранияс бицана. ГӀабдуллагьил вас Жабиридасан бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунилан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго чи вуго Аллагьас жиндир как къабул гьабуларев, гьесул лъикӀлъиги зодове бахунарев. ТӀоцебесев жиндир бетӀергьанасаса тӀураларав лагъ, гьев тӀадвуссинегӀан. Росасул жинда ццин бахъарай чӀужуги, гьев рос разилъизегӀан. Гьединго мехтел гьекъарав чи, мехтарав чи, гьев тавбу гьабун вуссинегӀан. Гьеб хӀадисги ТӀабранияс бицана АвсутӀ абулеб тӀехьалда. Гьединго Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунилан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъица зина гьабуниги, яги мехтел гьекъани, Аллагьас гьесдаса иман бахъулила, чияс жиндир бетӀералдасахун ретӀел тӀаса, горде тӀаса бахъулеб гӀадин. Гьагъадин чиясаса иман бахъулила. Гьеб хӀадисги ХӀакимица бицана. Гьединго Абу Муса ал-АшгӀариясасан бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунилан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго чи вугила алжаналде лъугьунарев. ТӀоцевесев кколев вуго гьев мехтел гьекъолев чи, даимго мехтел гьекъолев чи. КӀиабилев кколев вуго гӀагарлъигун къотӀизабурав чи. Лъабабилев кколев вуго сихӀручиясда божарав чи. Щив чи вугониги, жинца мехтел гьекъон, Аллагьас гьесда гъавтӀат абулеб жоялдасан гьекъезабила, ай гъавтӀат абулеб гӀоралдасан гьекъезабила гьесда. АсхӀабзабаз гьикъулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, гьеб щиб гӀорила гъавтӀат абулеб гӀор?» Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бугила жужахӀалда ругел руччабазул гӀавратаздасан чвахараб биги рецӀцӀги. Гьелъ жужахӀалъул агьлуялъе, ай гъолъул махӀалъ, гьагъаб гъавтӀат абулеб гӀурул махӀалъ жужахӀалъул агьлуялъе заралги гьабилила. Гьеб хӀадисги АхӀмадица, Абу ЯгӀлаца ва ТӀабранияс бицана. Гьединго АхӀмадидасан бицараб хӀадис буго Ибну ГӀаббасидасан, радияллагьу гӀангьума, жинда аварагас абулеб рагӀанилан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндихъе Жабраил вачӀанила ва абунила: «Я МухӀаммадила, ТӀадегӀанав Аллагьас мехтел гьекъолев чиясеги, гьеб бахъулесеги, гьеб бахъизе кумек гьабулесе, гьеб гьекъолесеги, гьеб баччулесеги, гьеб жиндихъе босун бачӀунесеги, бичулесеги, бичун босулесеги, гьекъолесеги нагӀана кьолеб бугила». Гьеб хӀадисги Ибну ХӀаббаницаги ХӀакимицаги бицана. Гьединго СагӀидидасан бицунеб буго, Къатадатидасан жинца бицунеб буго, аварагас бицанилан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нижее рехсанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ункъо чи алжаналъул махӀ жодода чӀваларел. Гьелъул махӀги 500 соналдасан, ай, 500 соналъ рикӀкӀадасан гьеб махӀ чӀвалеб бугониги къиямасеб къоялъ. Гьел кколел руго бахилав чиги, мацӀихъанги, мехтел гьекъолев чиги, эбел-инсуе гӀакъуба кьолел чагӀиги. Гьединго аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къиямасеб къоялъ мехтел гьекъолев чи хабалъа вахъинила, балканалъул гӀадаб махӀгун ва жиндир кодобги кружка букӀунила, горбода бакъ хабаги букӀунила, жиндир тӀомги цӀун букӀунила жаниса, ай гьанадаги тӀомалдаги жаниб букӀунила борхьал гӀанкъраби, жинца цӀадул хьиталги тӀад ретӀун, жиндир гӀадал нахги гьалдолаго. Гьесда хобги батилила хвараб мехалъ жужахӀалъул гвендалдасан гвенд. ЖужахӀалдаги вукӀунила гьев къиямасеб къо чӀун хадуб ФиргӀавнидаги Гьаманидаги аскӀов. Гьеле, диналъул вацал, гьебгощина хӀадисаз нилъеда бихьизабулев гьеб мехтел гьекъолев чиясе бугеб гӀакъуба-гӀазаб, гьесие Аллагьас кьураб нагӀанаби. Аварагас гьединго бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъица кваназе жо кьуниги мехтел гьекъолев чиясе цониги лукъма, Аллагьас гъосул черхалде жанибе биччалила гӀанкъра борохь. Лъица хӀажат тӀубаниги мехтел гьекъолев чиясул, гьев вугила динул ислам чӀунтизабулезе кумек гьабулев чи. Лъица кьуниги къарзалъе жо мехтел гьекъолев чиясе, гьев вугила муъмин чи чӀвазе кумек гьабурав чи. Щив чи вугониги гӀодов чӀун мехтел гьекъолев чиясда, ТӀадегӀанав Аллагьас къиямасеб къоялъ гьев чи вахъинавулила бецавлъун. Щив чи вугониги жинца мехтел гьекъон, гьесие нужеца яс кьогийила. Гьев унтани ваккизе унгийила. Гьес нугӀлъи гьабуни гьеб къабул гьабугийила. Жив авараглъун витӀарав Аллагьас хӀагийила. Цониги чияс, ай, гьеб мехтел гьекъоларила гьесие Таврат, Инжил, Забур, Къуръаналда, ункъабго кӀудияб тӀехьалда Аллагьас нагӀана кьун гурони. Щив чи вугониги жинца мехтел гьекъон, гьев вугила ТӀадегӀанав Аллагьас рещтӀанщина тӀахьазде капурлъарав чи. Гьебги хӀалал гьабуларила мехтел гьекъей капурчияс гурони. Щив чи вугониги гьеб мехтел гьекъей хӀалал гьабун, жив гьесдаса рикӀкӀадав вугилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуниялалдаги ахираталдаги. Гьединго аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб буго, диналъул вацал, Къуръан цӀалулев чияс мехтел гьекъанани букӀунеб хӀакъалъулъ. Щив чи вугониги жиндир рекӀелъ, ай, жинда рекӀехъе лъалеб букӀун Къуръаналъул цогӀаги аят, гьелде тӀаде жинца мехтел тӀунани, ай, гьев чи гьекъанани, Къуръан лъалев чи, къиямасеб къоялъ Къуръаналъул гьесда лъалеб щибаб хӀарпалъ гъосде данде дагӀба базе бугила. БетӀергьан Аллагьин, гьав дур лагъас жибги лъазабун, мехтел гьекъанин абун. Аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къиямасеб къоялъ гьеб Къуръаналъ дагӀба барав чиясе кутакаб пашманлъи бугилан абун. Гьединго Абу Авфал вас ГӀабдуллагьидасан бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, щив чи вугониги жив хун мехтелги гьекъон, гьев холила Латги ГӀуззаги абулеб къурайшиязул рукӀарал хъанчазе лагълъи гьабурав гӀадин. ГьагъадагӀан какун буго, диналъул вацал, мехтел гьекъей. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀакълъунго Бану Исраилазул заманаялъ рукӀарал, ай цересел умматазул рукӀарав цо ханас цо чи ккунила. Ва гъосда абунила дуца тӀаса бищейила жинца рехсарал жал, яги мехтел гьекъей тӀаса бищейила дуца, яги чи чӀвай, яги зина гьаби, яги болъонил гьан кванай. Яги чи чӀвай. Гъос тӀаса бищулеб буго мехтел гьекъей. Мехтел гьекъараб мехалъ гъос кинабго цогидабги гьабун буго. Чиги чӀван вуго, зинаги гьабун буго, болъонил гьанги кванан буго. ХӀисаб гьабеха, диналъул вацал, гьез тӀаса бищунго квешаб батун буго мехтел гьекъей. Цере рехсарал бищун кӀудиял мунагьазда гьоркьоб. Гьединго, диналъул вацал, цебе букӀинчӀеб нахъа баккараб жо ккола наркотика. Ай чӀахӀазасан лъугьин гьабураб наркотика. Гьебги гӀалимзабаз мехтел гьекъеялда гьоркьобе бачунеб буго, ай мехтел гьекъеялда бащадаб хӀарамлъи кьолеб буго гъолъиеги. Гъоб мехтел гьекъарав чиясда кьабизе кколеб гӀадин хӀад, гъоб наркотика хӀалтӀизавурав чиясдаги кьабиз бихьизавулев, диналъул вацал, шаргӀалъ. Аварагасул хӀадисги гъорлъ бачунеб буго. Ай, наркотикалъги мехтел гьекъеялъги, щай гъолъги мехтизарулалъун. Аварагасул гьаб хӀадисалъ гъорлъе бачунеб буго гъоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги мехтулеб жо хамр бугин абун. Кинабниги мехтулеб жо хамр бугила, гъоб кинабниги мехтулеб жоги хамруги хӀарамаб бугин абун. Гьединго, диналъул вацал, Марванил вас ГӀабдул-Маликихъе вачӀунев вуго цо гӀолохъанчи, гӀодилаго ва пашманго. Ос абунила: «Я муъминзабазул амирила, жинца кӀудияб мунагь гьабунила. Жиндие тавбу бугищин гьикъулев ос». Цинги ГӀабдул-Маликица абулеб буго: «Щиб мунагьила дуца гьабураб?» Нахъеги гъов гӀолохъанчияс абулеб буго: «Жинца кӀудияб мунагь гьабунила». Гьеб щибилан гьикъулеб буго ГӀабдул-Маликица нахъеги. Гьебмехалда абулеб ГӀабдул-Маликица: «Дуца Аллагьасе тавбу гьабейила, Аллагьас дур тавбу къабул гьабилила. Гьев Аллагьги вугила жиндир лагъзадерил тавбу къабул гьабулев ва квешлъабаздаса тӀаса лъугьунев». Гьебмехалда гъов гӀолохъанчияс абулеб буго: «Я муъминзабазул амирила, жо вукӀанила хабал рухъулев чилъун, ай хоб бухъун, гъозаса рахъун мусрал ричун гьагъадин гьабулев чилъун. Жинда гӀажаибал амраби рихьанила гъура жанир. Цо нухалда гьеб хоб бухъулеб заманаялъ жинца гьениб хабалъ жинда вихьанила жиндир гьумер къиблаялдаса вуссун цо чи. Ай, гъоб хоб бухъулев чи хас. Жо хӀинкъанила ва тӀуризе, къватӀив вахъине къасд гьабунила. Цинги абулев чияс абунила жинда, вихьуларев чияс, хабалъа къватӀибе: «Дуе бокьинищила лъазе гьав чиясул гьумер щай къиблаялдаса буссарабали?» Жинца абунила: «Щибунила гьесул гьеб буссараб, щайила гьесул гьеб буссараб?» абун. Гъос абунила: «Гьев вукӀанила какдаса тӀаса-масалъи гьабулев, цо бан, цо бачӀогун гьединан тӀаса-маса гьабун толев. Гьеб бугила гьесда релълъарасеги гьесиеги бугеб жаза». Цинги цоги хоб бухъулеб мехалъ, жинда гьелъул бетӀергьан вихьанила жиндир гьумер болъонилалде сверизабун, ай болъонил куцалде гьумер сверизабун. Живги цӀадул, жиндир горбодаги бан букӀанила цӀадул рахсалги гудралги. Жив хӀинкъун къватӀив вахъинехъин вукӀанила гъоваса, цинги жинда нахъеги гъов чияс, ай гьагъав хабалъа къватӀиве цо чияс абунила, вихьуларев чиясха, малаикасха абунила жинда: «Дуца цӀехеларищила гьасул щиб гӀамал букӀарабали? Щай гьасие гьаб гӀазаб кьолебалиги?» Жинца абунила: «Щайила гьесие гьеб гӀазаб бугеб?» Цинги гъов чияс абунила, ай малаикас абунила: «Гъов вукӀанила дуниялалда мехтел гьекъолев. Гьевги хванила тавбуги гьабичӀогун. Гьелъ бугила гьесие гьеб гӀазаб». Лъабабилеб абулеб буго гъос: «Я бусурбабазул бетӀерила, жинца хоб бухъараб мехалъ, жинда нахъеги бухъараб мехалъха гъоб хабалъ ватунила жинда цо чи, жиндир квералги ракьалде магӀаздалъун щула гьабун, ай цӀадул магӀаздалъун квералги ракьалде щула гьарун, жиндир мацӀги гъванщидаса къватӀибе баккун. Жо хӀинкъун къватӀиве вахъинехъин вукӀанила ва хабалъа. Цинги ахӀанила жиндихъе нахъеги гьагъаб хабалъанги, дуца гьикъиларищила гьасул щиб хӀал дуниялалда букӀарабали? Щай гьев гьеб балагьалъукье ккаравалиги?» Жинца абунила: «Щайила гъов ккарав, щайила гьесие гьеб гӀазаб бугеб?» абун. Гъос абунила: «Гьев вукӀанила кӀвашул тӀириялдаса рацӀцӀалъи гьабуларев ва гьединго гӀадамазда гьоркьоб мацӀ абун хьвадулевги». Гьединго лъикӀал чагӀазул цоясасан бицунеб буго: «Жиндирила гьитӀинав вас хванин», абулеб гъос. Гьев вукъараб мехалъ, гъоб сордоялъ жинда макьилъ вихьанила вас, гьесул расги хъахӀлъун. Жинца гьикъанила: «Я дир васила, жинца мун гьитӀинго вукъанила. Дур рас щейила хъахӀлъизе кколеб абун. Щейила хъахӀлъараб? Гъос абунила, я дир эменила, жинда аскӀов вукъанила цо дуниялалда мехтел гьекъон хварав чи. Гьев чи хабалъ лъурабгойила, жужахӀалъул цӀа биччанила, ай, жужахӀалъул цӀа боркьанила, цӀаялъ боркьанила гьесул хоб. Гьев гьенив вачӀаралдаса нахъе гьитӀиналщинал лъималазул рас хъахӀлъанила гьеб бухӀиялъул кутакалъ. Гьабгощинал хӀадисалги, Къуръаналъул аяталги руго, диналъул вацал, нилъее мехтел гьекъеялда тӀасан. Гьеб мехтел гьекъей Аллагьас Къуръаналда баянго хӀарам гьабун буго, ункъавго имамги, киналниги гӀалимзабиги тӀад рекъон руго, диналъул вацал, гьеб мехтел гьекъей хӀарамаб букӀиналда. Гьеб хӀалал гьабурав чиги нилъеца бицана цебе капурлъулилан абун. Гьелъ, диналъул вацал, нилъ хун хабалъе иналде чӀаго рукӀаго тавбу гьабизе ккола нилъеца гьаб квешаб пишаялдаса. ГӀемераб бакӀалда буго, диналъул вацал, Къуръаналда аяталги, цере рукӀарал тӀахьаздаги нилъеца рехсана, Таврат, Инжил, Забур, Къуръан ункъабго тӀехьалдаги Аллагьас нагӀана кьун бугин гьеб мехтел гьекъолев чиясе. Гьединго, диналъул вацал, цоги хабар буго, цеве заманалъ гьебго Бану Исраилазул заманаялъ цо чӀужу йикӀун йиго, гъолъ кидаго Аллагьасе лагълъи гьабулеб гӀибадаталда вукӀарав цо чи нуцӀи кӀалтӀаса унеб мехалъ гъаравашги ахӀун, жанив ахӀун вуго, къварагӀун вугин абун. Цинги нахъасан нуцӀаги рахан гъосда абун буго, яги дуца чи чӀвайила, яги зина гьабейила, яги мехтел гьекъейилан. Гъос тӀаса бищун буго мехтел гьекъей. Цинги гъос зинагьги гьабун буго, чиги чӀван вуго. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб кинабго мунагьазул бетӀер кколеб буго мехтел гьекъей. Кинабниги квешлъиялдаги мехтел гьекъеялъ рачунеб буго. Чан чияс цӀар тӀамулеб бугеб чӀужуялда мехтизеги мехтун. Гьеб мехтел гьекъон тӀамураб цӀарги кколеб буго, диналъул вацал. Гьелъ гьелдаса рикӀкӀалъизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Нилъеца гьаб вагӀза гьалда тана, диналъул вацал. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.